mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Kaya daw Kuya Nemi, ako ababaw ng tukawan ko ngunya na pagkahapon. Naka-lowered palan. Naluma naman si Kuya A. Naka-lowered palan ang sa Kuya na tukawan. Anyway, okay na po. Diyos maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Mga kapamilya, mga tugang nyatong padaba dyan sa indang mga harong. Good afternoon. Good afternoon po sa mga parantabay nyato yaon sa indang mga opisina. Sa indang sa indang mga trabaho. Kung dayman po kamo nga nagtatrabaho, at least nagpapaingalo po kamo. Maray na pagkahapon tabi sa Indang Gabos. Aldaw na naman po mga tugang ng Lunes. Petsa 9 na. Petsa 9 na po kan bulan ng Setyembre taong 2024. Madali unan panahon. Makabangaan na naman palang kita kang Setyembre. First Berman, tapos nasa madali na kita sa kabangaan. Baana. Madali na ang Kapaskuhan. Madali na ang Kapaskuhan. Pero ang Senado po mga tugang sa Pilipinas, Maribok. Maribok ang Pilipinas ngunyan, kaliwa kanan na mga pagdangog ang igwa po kita sa Senado. Tayo na nga ni Ipo ini, nagsuko na si KOJC Pastor Kibuloy and nadakop naman si Alice Guo. Iningunyan ang mga laog kan kada bareta, radyo, telebisyon, periodiko, gabos na mga bareta halos nakatuon po sa inda. Okay. So, ang tabayan ng tabilang sarong Pilipino kung ano pasain ini. Pasain daw tabi ining investigasyon na pinagigibo, and then ini mga pagdangog sa Senado may kinaraman po sa mga kaso na kinahahampang kaining mga akusado po mga tugang. In fact, just in sabi sa ko ni Shara nga kuya ay just in si Justin, so minalaog po sa ng bareta po mga tugang. Department of Interior and Local Government or DILG Secretary Benhur Abalos showed Pastor Apollo Kibuloy with his face fully covered. Natatambunan po. Show Pastor Apollo Kibuloy with his face fully covered to the public during a briefing at the PNP headquarters at Camp Crame. Diyan po yan sa Quezon City. Kasubago po. Kasubago sa natabi. Minuto pa sana po ang nakakalipas. May mga nagkiriran po mga tugang. Tanatadaan na naka-full apod gani ko yan naka-face fully faced full face ang sa iyang pandok daipo na hihiling, naka-mask, naka-shades, naka-kalo. So dahil mo ma-identify kung ano ang sa iyang reaction, ano ang sa iyang po ganyan, syempre mailing mo bagang identification kung kamusta ang sarong tao through his face, dahil mailing kung ano ang namamatian ko niyan, Sabi digdi may nagkomento po mga tugang, nagpara puro presenter pa kaan kung arog man sa nakaan na pinatos na daw. Kakapuro presentar mo pa ngaya kung garo mata di nga rin nagluluwas sa mata ko yan may bakaw
Dahil nga nagluluwas sa mata, naka-shades pa. No? So, taman nyo sana talaga kang lawas. No? Pag ginapot mo kung sisay po yan dyan, dahil mo man maituturo nyo, dahil mo mailing supandok. No? Kaya nga ni, sabi digdi, kaya nga ni, pigparalansin na sa nangya kita. Pigparalansin na sa nangya kita, natatada ininda pigpailing ang mga pandok. O, iyo ang gustong mangyari kan publiko, mahiling supandok. Ade, iyo po ini iyo po ini ang mga reaksyon kan sa tuyang mga netizen, may kinaaraman po digdi sa nangyaring pagpahiling or pagpresentar ni DILG Secretary Benhur Ablos kay Pastor Apollo Kibuloy na nakapatos da po sa iyang pandok, ano, bilog na lawas nakapatos, as hindi mo talaga mahiling ang identification kay ni, ano. Anyway, sige po, abangan ta po kung anong mangyayari dyan sa mga investigasyon na iyan. May kinaaraman po digdi sa mga kasong ini, and so mga concerned citizen tabi, di ba? So mga concerned citizen ta dyan, sigurado nakatutok po. Tutok sana po kita digdi po sa DCGB News Online, ano? Mababad kita, Kuya Nemi, tama? Mababad po kita sa sa mga istorya may kinaraman po digdi, ano? Mababad kita dyan. Tangani na day po kita udyan sa istoryang pang nasyonal, ano? Okay, to Madam Sunshine Bombase, good afternoon po, Madam Sunshine. Alright, sige. Sa mga parantabay niya to, sa mga mahilig mag-Facebook tabi, pwede po kamo magantabay dyan sa DZGB News Online, ano? At ang aning mahilig nindoan kamugtakan kan sa tuya ng mga pinag-cover ngunyan na pagkahapon na ini. As well, sa mga parantabay po niya to, nayahon dyan sa mga harong, so nakaantabay sa mga radio transistor, pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955. Yan po ang sa tuya na text line ngunyan na pagkahapon hanggang alas 3 ning pagkahapon, ano? Iribano kita para po yan sa programang Usapang Pamilya. Saro pang Justin, tabi, ini kuro kasabago ini, mga 2 oras ang nakaagi, mga tugang, ano, Justin, pag sinabing Justin, kakapasok pa lang kanina. Pero kinuha ko lang po iningo niya na pagkahapon na istorya, may kinaraman po ini isa sa tuyang tema ngunyan na pagkahapon, may kinaraman po sa programang Usapang Pamilya. Sabi po digdi, si Bamban or si Alice Guo na-cite in contempt. Na-cite in contempt. Pag sinabi bagang na-cite in contempt, dahil ka makakalawas duman sa Senado, no? Kukulungon ka duman. Tama daw, Kuya Nemi, pag intindi. Na-cite in contempt, ngunyan pa lang, si Alice Guo, no? Sinite in contempt ini po, mga tugang, ni Senador Risa Hontiveros, no? Dahil po, anong rason? Dahil po sa padagos na pag-utik. Padagos daang pag-utik ni Alice Guo sa pagdangog po sa Senado. So gusto sabihin, hanggang ngunya nag-utik, wala akong alam. Okay. Sige. Ano ang sa indo pong namamatian, mga tugang, pag kamo po pig-uutikan? Ika, Madam Shara, may tawo na daw na nag-utik sa imo? Madam Shara, may tawo nang nag-utik sa imo? May inutikan ka na? Anong namamatian pag iutikan? Happy ka? Nata?
Bas, ano da? Ano po ang namamatean niya to? Pag kita po mga tugang pig-uutikan. Ini si si Alice Go, sinight in contempt po ni Senador Risa Hontiveros dahil po sa pag-utik, padagos na pag-utik sa pagdangog sa Senado. So ngunyan, we are going to talk about pag-utik. Ang pag-utik, pagsisinungaling. Aram ko yung totoo, kaya naaraman kong nag-utik siya. Masiramon pagdangugon ng utik, pag-aram mong totooan sa imong, pag-aram mo ang totoo, di ba? Maugmahon na daw, maugmahon tabi. Maugmahon po mga tugang pagdangugon, ang mga utik, pag-aram mo ang totoo. Paano pag di mo aram ang totoo? Di ba? Paano pag di mo po aram ang totoo? Mauugma ka pa daw? Sa Tagalog, pagsisinungaling. Ano ba ang pagsisinungaling? Ang pagsisinungaling o ang pag-utik, inida po ang daipagtaram ning katotohanan o ang pagtago kan katotohanan. Ade, pag nag-uuti ka, day ka nagtataram ki katotohanan, pigtatago mo ang katotohanan. The question is, nata po pigtatago mo ang katotohanan. Sa laog kan harong, sa laog kan pamilya, may pirmi kitang pigsasabihan na utikon. Igwa kita pirming pigsasahutan na utikon sa laog kan pamilya. Siguro ko dahil sa mga sirkumstansya, sa mga pagkakataon na naranasan, naagihan, and napag-iro-istoryahan, siguro ko dahil nagtaram kan totoo, nasabing nag-uutik, taram kan iba, so totoo. So ngunyan, tabi mga tugang, kung ikasarong utikon, ano daw ang magiging epekto kay ini sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, ang pag-utik? Baka no magabot sa punto na madamay pan sa imong pamilya kung sige kang utik. Uyan ngaya so pamilyang utikon, garo makulog sa buot pagdangog-dangugon. Ade, pag sinabihan na pamilyang utikon, pag sinabi kayang pamilyang utikon, halos gabos ka mo sa pamilya, pigsasabihan ka mong utikon. So ano daw ang mga epekto sa sarong tawo pag inisiging uutik? Sabi digdi, ang tawong parautik sa diri man sa ninindaan pigloloko. An inot na inot talagang pigloloko mo is ang sa diri mo pag sige kang utik. Tama sala. Tainot na inot, ma-formulate ka mo na kang kautikan, di ba? Anyway, ano da po ang mga epekto pag kita siging utik, pag ang tawo utikon, no? Numero unong nangyayari da po mga tugang sa tawong utikon, nawawaran ning tiwala sa imo an mga tawo. So ano man ngaya kung mawaran ning tiwala sa kuyan mga tawo? Anong pagmati kang day na po pigtitiwalaan? Ano daw ang pagmati kan day pigtutubudan? Kasi nga ni bantog ka po na utikon. Baga mapagalon, ade,
Baga mapagalon tabi na day ka pigtutubudan. As if you are not existing. Di ba Kuya Nems? Pag ang tao nawaran sa imong nagtiwala, especialmente even ang sa imong mga kapamilya, ang sa imong tugang, ang sa imong magurang, ang sa imong aki, pag ikaw tikon. Pag day na po sa imong tiwala ang tao na nakapalibot sa imo, as if you are not existing. Garo dai ka nag-i-exist. You does not matter. Bako? Dai ka nagmamatter eh. Kasi booking ka na. Bantog ka bilang sarong utikon. Wara nang tiwala sa imuan tao. No? Pangadua, pag sanay na daapo ang sarong tao sa pag-utik, pwede na daapo ininyang gibuhon o pwedeng mag-abot sa punto na gibuhon niya na daining habitual na pag-utik. Pag sinabing habit, puro pirmi. Nagiging minsan na hustler na sa pag-utik. No? Nagiging hustler na kita sa pag-utik. So as if natutuuhon ka mag-istorya but totally baliktad pala na sa imong pag-istorya sa katotohanan. So talikod ka po sa katotohanan pag ikaw tikon. Dahil ka nagtataram ning katotohanan. Saro pa po na mga epekto. Saro pa sa mga epekto kanutikon. Pwede ka po na makakulog ning pangmati kanibang tao. Vice versa. Pwede ka man kulugon kanibang tao pag ika nagparautik. Day marayo tabi sa pagkakataon na pwedeng makulugang kaman. Di ba? Minsan nga diyan may sisarampilong sa nang bigla, may lilatak sa nang bigla. Utik kunong ka kaya. Di ba? Minabot pa sa punto na may kaso. Or even ang pagkaraot dapo kan sa imong relasyon sa imong sadiri pag ika utikon. Di ba? And saro pa, ang pag-utik dapo mga tugang kasalan sa Diyos. Ang pag-utik dapo nagkakaigwa ka ning kasalan dahil dai ka po nagsasabi ning totoo. Yan bagayan sa 10 Commandments ade, Kuya Nems. Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling. Kasalan po sa Diyos. Pwede kang makasabay sa ribok. Pwede kang mademanda. Pwede kang mapalabtik. And saro pang pwedeng mangyari sa imo pag saro kang utikon, mawawaran ka po ning mga amigo asin amiga. May kasabihan baga na no man is an island pero ika solo-solo ka sana. Mawaran ka ning mga amigo or amiga kaya mag-isip-isip ka na taro ngayon wala akong amigo or amiga. Nataro ngayon dito sa mga amigo ko dito sa mga amiga ko baka utikong ka. Di ba? Pwede man da po mga tugang mangyari na maraot ang sa imong relasyon sa imong pamilya kapag ikaw tikon. Diba, dahil ka nagtaram kito totoo. Nabuking ka na naguti ka. Itatakwil ka talaga kan pamilya mo. Diba? And una yung saro sa mga pinakamagabat sa pagmati, pwede ka na po mabuhay sa kasusupgan. Pag naaraman po kang madlang people ang sa imong kautikan. Imagineon mo ito, Kuya Nems. Nabuking na kang madlang people so utik mo.
nabuking na kang madlang people sa kautikan mo, mabubuhay ka po sa kasusupgan. Pag sige sana po kita kiutik. Sabi ni Yobs, sabi digdi, kuya ayan mga politiko ngayon utikon. Deta yan masasabi. Kamo po kaya ng makakapagsabi, di ba? Kamo po kaya ng makakapagsabi, diba? Bilang sarong sabi nga ni mamamayang Pilipino. Okay. Worst da ako yan na mangyari sa imo pag kanabuking ang sa imong kautikan. Pwede ka na po na mabuhay sa kasusupgan. Garo, dahil mo na sarang, sabi ka diba, kung mabubuhay man sarang ngaya ako sa kasusupgan, mas maray pa ngayon na dahil na sana ako mabuhay. Kaya pag ano, garo, imagine mo everyday na ginibok ang mahal na Diyos na mamata ka, you're going to greet yourself a good morning, pero bako man pala good morning ang ano iyan. Bako man good morning ang atod mo sa ibang tao, tanabuking ka na nga niya, di ba? So kaya po mga tugang dakulaon pong bagay na nagtataram kita ning katotohanan. Kaya baga pagkayaon dyan, kung masain man kita dakulaon na bagay na saro kang nagsasabing tapat, honest. Sabi nga ni, honesty is the best policy. Diba? Sarong bagay po iyan na dapat na daradarata, lalong-lalo na po, digdi po, sa tuya baga sa Pilipinas, bilang sarong Pilipino, dakulaon na bagay na honesto po kita. Magsain man po kita. Tsaka, ang pangmati baga kan tawong honesto da ipigtatago, maski anong mag-abot na pagbalo sa mga buhay ta, day kitang pigkakatakutan kasi 100% honesto kita. Maski sisay pa mag-apot sa imo, day ka kukurabon kasi sasabihon mo sa nasubagay na ara mo. Sasabihin mo lang subagay na igwa kang easy na day kang pig tatakluban. Magian sa pagmati kapag nagtataram kita ning katotohanan. Regardless kung ano ka pa, simpleng tao ka, dakulang tao ka, dakulaw na bagay po na tatao kita maging honesto. Puro utik? Okay. Sige daw. Sa sakuya pong pagbabalik, paano daw kita mag-re-raise ning aki na bakong utikon? Paano ta daw po mga tugang tuturuan ang mga kaakian na maging matapat? Maging matapat katapatan. Tanganin na, syempre kita bilang sarong magurang abo tama na pagparaorotikan kita kan sa tuya ng mga aki. Bilang sarong magurang abo man na mabantog, abo tama na mabantog ang sa tuya ng mga kaakian na utikonon ngayang aki mo. Bako, so paano daw po kita magkagwaki aki na bakong utikon? Sa sakuya po na pagbabalik, oras alas 2:29. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremil S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbita na ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Mga tugang, paano ta daw po tuturuan na sa tuya ng mga kaakian na maging onesto, ha? Arab daw po nido na may punto daw po talaga sa buhay kan sarong aki na nakakaukod po sindang mag-utik. May punto talaga, may times na nakakaukod ang po ang sarong aki na makaukod mag-utik. No? Ini da palan kuya na may normal. Normal palan daw na makaukod ang aki mag-utik. Kumbaga, kaya palan naturalesa kan sarong tawo na mag-utik. So iba o garing kinarir. So iba kinarir. Kasabay da pala ni Kuya Nems mga parantabay niya to sa child development. An pagutik.
Ay kaya man pala kaibanan pala nini sa child development, Arog man sa nadakan pagutik, ang pagutik da o pagsisinungaling. Pigigibo da kan mga kaakian dahil may gusto sindang i-cover up. Cover up, matakloban, Dahil igusindang mga bagay na nagibo o igusindang gustong sarong bagay. Para ma-cover up, mautik sinda. So that is part of growing up palan po mga tugang kansarong aki an pag-utik. Ang pag-utik da po sa murang edad, dai dapat maging dakula na problema. Basta da po mga tugang pigtuturoan ta ang sa tuyo ng mga kaakian kung ano ang kahalagahan kan pagiging honesto. Kasi sabi nga ni ibaga, part po kan child development ang pag-utik. Ang pag-utik da po kan mga kaakian, pigsasabi da po mga tugang na nagpupuon da po ini. Usually, sa edad na 3 anyos. 3 years old. Sa edad da pong ini, ang kautikan, ano man na aday pagsabi ki totoo kan sarong aki, parte da po kan sa indang development, Sa punto da pong ini nailing niyang dai mo man nababasa ang isip ninda, aram ninda na dai mo nababasa ang isip or dai mo nailing ang isip ninda ang mga bagay na dai naaaraman kung dai sasabihon. Di ba? Kung baka nagkakaigwa na sinda ning hint na ay dai man nga aram ni papa, dai man nga aram ni mama. Nag-iisip na siya, nade-develop na sa iyang critical thinking, So pwede mo daang mapansin na mas napapadalas ang pag-utik pag edad na daang 4 anyos hanggang 6 anyos, Habang nagdadakula daang aki, asahan ta na dapo ng mga magurang na mas nagtitibay dapo sindang mag-utik. So habang nagdadakula pala, nagtitibay na mag-utik ang mga kaakian. Diba? Kaya man so iba, Dracula una, mamatibay na mag-utik. Iya pala nini, adi Kuya Nems. Parte pala nini kan pagdakula kan sarong aki. Parte pala nini kan development kan sarong aki an makaokod mag-utik. Siguro some part of critical thinking, naramdaman ko kato kang aga ko, utikuno naman ako. Utikuno naman ako. Nagkaon ka na ngayon, nyako, day pa. For the sake na makakaon ka giraray. Diba? Nasiraman ka kang Nasiraman ka kang, yung baga tama baga sa pigsasabi digdi, may pigko-cover up or may gusto. So kung ang aki gusto na magkaon pa, nagkaon ka na ngaya, sasabihin mo, day pa po. Ta gusto mo, makakaon, makatanakan, pagkaon ninda. Pag abo mo man, kan pagkaon, sasabihin mo, basog pa po ako. Taday mo man trip sa pagkaon. Diba? Sisay po sa indo ang day nagutik, itasan kamot. So, bago ang kabos, aramon ta po mga tugang kung nataada po nag-uutik ang aki. Bakit nagsisinungaling ang mga bata? Sigun po sa Ministry of Social and Family Development, pag nag-uutik na po ang sarong aki, pag edad ning 8 anyos, nagiging successful or matagumpay sinda sa pag-uutik, pwede na ang maging complicated po ini. Compare ka mga aki pasinda. Malala na ini pag nagabot na 8 years old. 'Di ba ang 8 years old ngayon, Kuya Nems, nakakaulay mo na. Aram na nila kung ano ang tama, aram na nila kung ano ang sala, 'di ba? So pag medyo komplikado na ini pag until 8 years old sige pakiutik kan sarong aki.
So saro na sa mga rason kung nata nagutikan sarong aki para da mababalo ang behavior. Sigon kay Matthew Rouse, saro po siyang clinical psychologist, saro sa mga dahilan kung nata nagutik ang aki para da maaraman kung anong magiging resulta kang bago niyang behavior. Halimbawa, nag-acting. Balong ko daw ngayon mag-utik niya, tapos poker face ngayon sa nampando ko. Ano daw ngayang mangyayari ngayon? Tutubudan daw ngayon akorda Minsan nasa experimental period, no? Pigihilin niya da po mga tugang, ano ang sa imong magiging reaksyon o magiging epektibo kaya ini? O sa paagi kan sa iyang ginibo, may magayon na mangyayari. O pabor sa iya, pwedeng utrohod niya o isipon niya na tama. Pwede niya pwedeng gibuho na paagi para makadulag sa sarong kasalan o pagkakasala na sa iyang nagibo. Utikan ko ngayon na daiman nga ako nagkuakan barya ngayon ni Papa sa bulsa. May teknik nga ako tangani na daim mailingan. Sabi kaya ngayon ang ano yan, ang nag-utik ngayon tas day nailing nga sa mata. Duman niya ito i-experiment. Mailing nga ako eye to eye. Tangani ngayon na day nga ako salaan na ako nagkua. So nakailing na eye to eye. Masabi ito, successful nga yan, no? So, paagi niya na ito para maging expert sa pag-utik. Minsan nag-utik na po ang mga kaakian tangani na makaiwas sa mga trouble. Maski siya ang naggapo, bako man niya ako. Diba? Minsan nag-utik na ang aki tangani na makakuha ng atensyon. Diba? Totoo yan minsan talaga sa pamilya mailing mo. Katangeta, sige kang pasaway, sige kang ngayang utik, sige kang ngayang kikibog-ibog ki istorya. Kaipuhan man sa napalangan aki na makakuha ng atensyon. Mautik ang aki para makadulag po sa inda mga ginibong sala, na ginibuan na sala. Mautik ang aki tangaling makuha ang gusto ninda. Diba? Mautik ang aki tangani na paangaton ang sa indang sadiri o impress ang iba, lalo na pagka may pigsigay-sigaya na. Pag may pigpiday-piday na. Ako ngaya, dahil man niya ako ano yan, dahil man niya ako pigdadagitan sa arong. Diba? So ngayon, papaano tada po i-deal ang mga aki na nag-utik? Kasi as a parent, aram ta kung nag-utik ang aki or dai. So papaano da po niya to papakitunguhan, how to deal sa mga kaakian na nag-uutik. Number 1, day da po mag-overreact. Dida mag-overreact. Minsan kita bilang sarong magurang nag-overreact kita na so na high blood. Kita na so minaaralang kawon ng dugo. No? Dida po magayon para sa satuya ng mga kaakian na dadadagit kita tulos-tulos kapag sinda nag-uutik. Mas lalo da po sindang mautik. Baka. Kaya da po manatiling kalmado. And then, kaurunon sinda manangod po duman sa indang pag-utik. Dahil da kita mag-overreact. No? And number 2, iwasan tada po sindang apodon na utikon. Dakulon ng tinamaan po dyan sa indang mga harong. Never or dada po niya to pag-apodonan sa tuya ng mga kaakian na utikon. Imaginon mo ika inapod kang utikon sa laog kan harong. Laog kan harong mo. Sa luwas kan harong mo inapod kan utikon.
Ang tendency po mga tugang matatakda po sa aki ninda. So word na utikon, sinungaling or whatever na apod nindo dyan, magiging katakod na ito kan sa indang pag-iisip na ako ngaya utikon. So manonormalize ito sa iya na mag-uutik siya. Sabi baga ngayon hindi utikon ako, di syempre mautik na sana ngaya ako. Di ba? So never da po or iwasan ta po na po doon sinda na utikon. And pantulo, apoton ta da po sinda kung ano talaga ang tunay na nangyari. Kasi you will know, no? Maaaraman ta bilang sarong magurang kung ano ang tunay na nangyari. I-encourage po ang satuyan ng mga kakian na dahil po mag-utik. Pwede da po gamitan ni doon yung reward system. O sige, sabihin mo ang totoo. Taon tagang 10 million. Sabihin mo ang totoo, taon tagang ice cream. Reward system. No? So, that's how papaano tada po pakitunguhan or i-deal ang mga kaakian na nag-uutik. So ngunyan, deda po dyan nagtatapos ang pakikitungo ta sa mga aki na nag-uutik. Paano tatuturuan ang satuyan ng mga kaakian na maging honesto, matapat? Ano daw ini Kuya Nems, ano? Dapat part kan child development ang pagiging honesto bago ang pag-utik. Imagine mo pala, naturalesa palan inikan sarong tao ang pagiging utikon, ang pag-utik. Ngayon ko sa naisihan, naturalesa, by age of 3, nagpapuon na dapo na mag-utik ang sarong tao, ang sarong aki. Bago lamang so, honesty, ang part kan child development, kundi dishonesty pa. Ade, ano man daw ang buhay, ano? Nata daw ta, so dishonesty pa ang naging natural na nadidevelop sa sarong aki. Bako so honesty. Well, nasa satuya pong mga magurang yan kung paano tagigibuhon sindang maging honesto. So paano tada agibuhon na honesto ang satuya ng mga kaakian? Number 1, maging matapat na role model. Sa mata ng bata, ang ginagawa ng matanda ay tama. Maging role model po kita. Bilang saro daapong magurang, naiimpluwensyahan ta ang satuya ng mga kaakian tangani na magibuning tama. Kaya manda po mga tugang, may mga pagkakataon na minimimik ninda kita o sa piga-arog-arog. And mas naukod pa ninda, nakakaukod sinda sa satuya na pigigibo. Kaya iwasan da po ang pag-utik sa hampangan ninda hanggat kaya. No? Dapat da po pirming magsabi ning katotohanan ang sarong magurang sa saiyang aki. Maski iyan bagang mga sige ngaya kumaon ka dyan, pagday ka ngaya nagkaon lukduan ka ngaya kang kaldero. Pag iyan na found out kan sa imong aki na bako totoo na daing kalderong naglulukdo sa mga aki na day nagkakaon, mawawara ang tiwala kaan sa Indos. Sige ka, nanay, tatay. Minsan panakot ta iyan, di ba? Yan ang nagkakausakan mistrust. Sige ngaya, day ka ngaya dyan magkaon, lukduan ka dyan kang kaldero. Binalo ka na akin na din nagkaon, day man baga ngaya ko linukduan mama kang kaldero. Si Seman niya sa kuya malukdo kay kaldero. Nag-form ning mistrust. Isaabit mo ngaya dyan ang medyas mo, tapag abot ngaya kan Pasko, si Santa Claus ngaya may ilalaog dyan. Si Santa Claus palan ngaya ngunya noo. Ama ko pala niya si Santa Claus. Tanahiling niyang si papa niya or si mama niya ang naglagdo man sa medyas. So nagkakaigwa po ning mistrust, no? So never da po kita mag-utik sa satuya ng mga kaakian.
In-nurture daan sa indang self-esteem sa mga aki na nag-uutik. Papaano tada po sinda turuan na maging honesto. In-nurture an sa indang self-esteem. No? Tangani da po ang satuya ng mga kaakian, dai po mag-utik sa iba para magpa-impress. Baloon tada po na maglaaning panahon sa pag-cheer up sa inda, puriin sa mga existing achievement ninda. Tangani na dahil na sindang kay puhan na nagaro. May mga tao baga na gustong pirming igwang mapatunayan. Baka kulang po sa self-esteem. No? Takon sisay baga sa mga matitibay minsan, sinda sa mga day nagpapararibok. Mabo yung umiro, syerto. Diba? So, in-nurture da po tabi sa mga magurang ang sa indang mga self-esteem kat sa tuyo ng mga kakian. Mag-set daw po ning malinaw na rules and regulations sa satuyang harong. Siguro doon daw tabi igwa kita ning rules sa satuya ng mga harong kung ano ang mga dapat na pigigibo, asin mga day dapat na pigigibo. Sa paagi na po kaini, day po sinda masyadong magkakaigwa ning trouble na pwede nindang magibo kung sinda po masala. No? Ang pagkakaigwa po ning malinaw consequences para sa sarong particular na aksyon o behavior makaka-encourage sa inda para maiwasan po ang mga siring na bagay. Pan-apat, istoryahan da po sinda ning mga istorya patungkol po sa kahalagahan kan sarong aki na onesto. Or narumduman ko lamang kato so istorya kan aki na utikon. Tigpara orti kanda sa mga tao ko yan may sulo ngaya may sulo. So mga tao dalagan pa siring sa arong ninda. Tigulo kanda kan akit. Day man ngiyang sulo pero nagparaduman sinda. Pandua nagsulo naman. May sulo naman niya may sulo da. So mga tao nagdrumana naman harong ninda ta. Nasusulo nga sa arong mi. Pagabot kan mga tao sa arong ninda dai man nagsulo. Nagkaparagal sa nasutawa. But during the time na nasusulo naman agad sa arong ninda, nagagad siya kitabang. May sulo nga patabang ngayon na nagsusulo nga sa arong mi. Dahil na siya pigtubudan. Natupok baga sa arong. And number 5, purihon tada po sinda. Every time na nagsasabi sinda ning katotohanan. No? Ara mo man sa nabaga, ang mga aki na mga matibay magtaram ning katotohanan, pag pinuri mo, mataram kang katotohanan. No? Okay. So, iwasan ta po na mag-raise ning aki na mapagal magtaram ning katotohanan. Sabi nga ni, so totoo sa nangaya. Sabi baga, may kasabihan baga sa daraga ko yan may sumatod sana. No? Sumatod sana. So, siring palan po kayan mga tugang pagka dahil kita nagtataram ning katotohanan, dakulan pala na problema na pwedeng maagihan ta bilang sarong individual, bilang sarong pamilya. No? Pwede patabi yan na makadistroso kan sa indong relasyon sa mga tao, relasyon sa pamilya, or even sa indong relasyon, sa indong karelasyon. Kaya dinangad ka mo mag-utik. Kung sain ka mo ali ka sa banggi, tumuga ka mo sain ka mo ali ka sa banggi para pala nakipiesta sa daraga. Diba? Pigtago-tago mo pa ngaya sa kuya. Dagit ngaya, madadagit ka ngaya, taday ka ngayang pasalubong. Na? Okay? Kaya sana po pirmi ang tandaan ta, honesty is the best policy. Dahil kita na magpara-orotik tabi, mga tugang tapang nagpapara-otik tabi kita. Dahil kitang, as if, sabi tangan ko sa bago, as if you are not existing. Iyo baga kuya tamaski si senador sutuga na pababaon ang rate aura man data. Ay nako. Pababaon da so rate. Good afternoon sa Indo. Oo. Maray na pagkahapon po sa mga taga Bangkirohan diyan tabi sa Bangkirohan.
Legazpi. Sige, paano ka ni madumanawan po sa inyong lingkod? Sa aga naman po kita magiribanan, ano? Yan, honesty is the best policy, sabi sa daraga. Sumatud sana. Madumana po ako. Salamat po sa mga nagarantabay ngunya na pagkahapon na ni Aldowning Lunes Petsan 9 na po. Kan bulan ng Setyembre taong 2024. Sa lado technical, Kuya Nems Flora. Ang sa tuya na nakaibanan. Si Jerome Martinez sa tuyang IT. And then si Madam Shara sa likod kan mga chat and text messages niya on David sa inutan. Alright. Hindi po sa nuna kaibanan si Kuya A sa Aga Giraray. Salamat sa mga nagarantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.